87.9 Ibanda 100.5 Eiraka rya Kamwingye Radio y'engabo amarungi. G-Clan Entertainment. Baravuga sha. Prince. Baravuga we. XY. Class Davis Pro. Yewe sha. This one. Baravuga sha. What we see. Ayayaya. What we see. Shunye baravuga. Once. Nshuti yanjye baravuga. Baravuga cyane. Bano bisi baravuga. But never fear them. Never fear them. Shunye baravuga. Shenge baravuga. Nshuti yanjye baravuga. Nshuti yanjye. Bano bisi baravuga. But never fear them. Never fear them. Shenge baravuga. Nshuti yanjye baravuga. XY coming in. XY. Okay. Ha. Abantu mbarabona bona barangambaho oyima masini bona barangambaho XY mwana ni Illuminati yagura nkamotoka ke pay barangambaho kumbe XY mwana nyowe ndashare mbaho rebeke family yanjye nayo mwana yabaho abwenje abatesi mwena mwana mutarandugaho uri gukorera family yanjye nayo mwana erukeho XY na Prince mwana tuterenda kugumaho timurenda kutwihaho XY aka what we see Shenge baravuga. Once Nshuti yanjye baravuga. baravuga cyane Bano bisi baravuga. But never fear them. never fear them Shenge baravuga. Shenge baravuga Nshuti yanjye baravuga. Nshuti yanjye Bano bisi baravuga. But never fear them. never fear them Shenge baravuga. Shenge baravuga Nshuti yanjye baravuga. Bwari ubukwe bwa mushiki wanjye mbona impanuka. Sebinyose ninkureba, ni wa kiroto cyanjye. I say ndagukunda, mami. Sebinyose ninkureba, ni wa kiroto cyanjye. I say ndagukunda, mami. Rukundo yanjye ni yawe, I swear ni yawe. Nyina nyesije bebe, nyina mpereze byawe. 87.9 Ibanda 100.5 Eiraka rya Kamwingye Radio y'engabo amarungi. N'abanywanyi bawe ababajuruzi baitu ndaravu yaitu nyinumbe trust yawe nyinumbe chance ndingwa ebinyosire ninkureba niwe kiruta cyanjye I say ndagukunda. Prince Keza. Vibes on the beats. Modibano, Modibano. When I like music, VOK FM. Ndagukunda, ndagukunda, chéri wange. Madibana, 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 madibana. Ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda chéri wanjye. Gukunda umuntu ntacyo bisaba, umutima n'amaso birashima. Naragukunze matibana, matibana ndagukunda, matibana mpora bugufi. Ab'isu bareke bakunda amarira n'abagome. Ntukabafeho, ntukabiyegeze. Oh matibana, jewe nguhaye inka matibana ndagukunda. Modibano, Modibano. Modibano. Ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda chéri wange. Matibana, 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 matibana. Ndagukunda, ndagukunda. I love the way you want me on it. The way you mash up on it. Baby, what's up, I saw your crush over there. 87.9 Ibanda 100.5 Eiraka rya Kamwingye Radio y'engabo amarungi. Mbambe ukandekura ninye nawe turi babiri rukundo yanjye na yawe rukundo yanjye baby ni yawe amagara yanjye baby ni yawe rukundo njye nakashaka rukundo yawe ni ndega. I wanna be with you tonight. I wanna stay with you tonight. You my sweet baby When I like music, VOK FM I is love the the way you answer. want balance. The way you mash up on it. Nitwa Keza, Prince Keza Vibes. Igira hino wankunze, nzagumana mu gitondo, amaro kuna matatizo. I love you, I love you, ngukunda wese, Imana yanjye. Baby girl, I love you, I love you. I love you, I love you. One time, give me one time. One more, we say one more. Uri umwana nakunze, rubavu rwanjye. One time, give me one time. One more, we say one more. Make the party great again. Make the party great again. With the one and only Mr. Vibes Live, the Radio King. Abakobwa bose urabaruta kandi bavuga yuko ukunda Keza, chérie, nanjye ndagukunda. 87.9 FM VOK Radio. Nzagumana nawe urukundo. You're still on the Weekend Zone Show. My name is Mr. Vibes Live. We have 16 minutes after 1 p.m. This is afternoon. My name is Mr. Vibes Live, and we are here. We are on the Weekend Zone Show. I had told you that we are coming up with Prince Keza. Igira hino wankunze, nzagumana mu gitondo, mbano hakuna matatizo. I love you, I love you, ngukunda we. Yeah, it's the Weekend Zone Show. Now, Shahan KG, MTN bakumanyisa ngo I love you, I love they have for you MBs that are bigger than you even expect. Yeah, bine MBs ziri bigger than you expect. And wa shilingi 250, you can get 15 MBs and yeah, 25 MBs 15 aba 25 hati nibakuhereza MBs 25. Aha wa shilingi 1000 nofuna MBs 165, zibiri ziri MBs 10, but MTN is bringing something bigger for you. Nitwa Keza. So kufuna offer jino z'omusimu yawe imata *150 *10# nalisho kozesa my MTN app okuloadinga bigger daily bundles olukozesa MTN. MTN is everywhere you go, and MTN is regulated by Uganda Communications Commission. Voice of Kamwenge Radio Ngabamarunji is the radio station you're listening to right now. My name is Mr. Vibes Live. The song you're listening to right now is titled I Love You, and it is from Prince Keza. Prince Keza is an artist from Bunyoro region, and he is the guy we'll be talking to on the Weekends on Show today. One more. Rero tusoborere music omuri Bunyoro nibakiteera bata. Looks to be singing pure Runyankole because he has origin from Kiruhura, but he's doing all this from yeah, he's doing all this from yeah, from Bunyoro, and he travels to Kampala and does all that stuff. So he is the guy we have on the Weekends on Show today on 87.9 FM VOK Radio. Now, in case you're joining us, you can continue to join us on the radio and listen to the vibe. Good afternoon, brother. Yo, good afternoon. How are you doing? I'm fine. How are you? Your voice is very low. Hey, Yeah, so nogamba ki Prince Keza? Ndiye bambishaniwe. Urakomeye? Ndaho neza. Eha, so oli live Voice of Kamwenge, program nibagita The Weekends on Show, nanye nibanyita Mr. Vibes Live. Banza oramuse omuhurikiza wa Voice of Kamwenge. Ya omuhurikiza Voice of Kamwenge, wazibota amagara gawe ogamba ki mbakunda munonga mbagonza muno cyane. Okay, now Prince Keza, tureka tutandikireho. Prince Keza, amazina gawe original ni bantu bakwetoha kandi ukakurira nkahi ka background ka wako? Ya, my real names ni banyita Moses Bugingo. Ndi nzaro ya Kiruhura. Yes. So ukazarwa nkahi, wakurira nkahi? Ya, nkazarwa omu rukani bagweta Kanyanya omuri Kikatsi sub county. Aho omuri Nkore aho enyima ya Rushera aho haihi. Okay. Then then naguma ninkura nintuura na aunt wangye aka ari manager wa Centenary Hoima. Nakurira Bunyoro n'okushoma nashomera Bunyoro. Okay. Maybe okashomera omu primary ha ya Bunyoro na secondary naho wakomera hoona. Nkandi Central Infant Primary School kuruga omu P1 kuhitsya omu P7. Okay. O level naaza Kabalega Boys eri Masindi. Then A level naaza Ntare School Mbarara. Okay. Yes. So ku warugire Ntare waaza nkahi waaza omu kweshongora? Ku narugire Ntare already nkaba natandikire music. And na joininga Makerere University. Okay. Then corona yaija. Hey. Then ku yaizire byaba bityo mbwenu twataaha. Like na focusinga munonga then music kandi nabwo titukweshongora tukukora shows. Naguma ntyo natandikaho business ninkora I think n'okugaruka aha ishomero tinkumanya oba ninza kugarukayo. Eh, tokagarukire n'aha ishomero? Haa, ndiyo ninkorera kimwe esente. So okaba watandikire kushoma course ki? Nkaba ninkora international business. International business. Okay, now how did you start thinking about music? Iwe kutandika kuteekateeka ngu nyowe nyinemu ka talent k'okweshongora okatandika ryari? Like nze ninyeshongora nkuriire omu ka y'ediini munonga na Sunday school nkazeshongoramu nyowe. Then like baija haija turi Mbarara. It was way back 2016 haija Western Got Talent Coca Cola then ba judges bakaba bari Bruno owa Alpha Music and then TON owa Elgon Studio then bakaba bari ba judges then I was in participants. Naayeshongora ekyeshongoro baakikunda kandi live. Then na n'ondiijo omwojo Latinum by then akaba akiri Western nawe ekyeshongoro kye baakikunda. Ti we naagira ngu naaza kurikodingira Latinum, buri naagira naaza kurikodingira Keeza. That's how I started music. Just kusingura omu Coca-Cola Got Talent. Which year was that? 2016. 2016 so basically nibwo otandika ku recordinga music? Yes, like nibwo ntandika ku recordinga serious music. Then obundi nka ndiko nka nka nkanyeshongora like ntakazaga mu studio mbwenu. My first time to be in studio wa 2016. So 2016 waaza omu studio okazamu orikuza kweshongora kyeshongoro ki and how was your first experience especially in a recording studio for music? Actually Bruno akangira ngu my starting was not bad oihireho ngu nkani ebigambo nkani mbiriya then he was like directing me how to sing the words. Byabanza byarema yangira ati hati nomanya yeshongore kimwe kimwe nyowe ninza kubigaita. So nayeshongora kimwe kimwe nkeshongora ekyeshongoro kyeta no one nukuri nabasa nkawe then bampa na video twagikora Lake View Mbarara Hotel. Akasente ka Coca-Cola aho niho nakaririire then aho nagumizamu nakora ebi barikweta Mukore. Then Mukore gave me a good reception bagikunda munonga aho aha radio za Mbarara yateera munonga na radio y'omuka ya Radio 5 Shere Kiruhura. Mukore yaaba Mukore. Nkaija nagiteera 2017 nehwaho. Mukore niyo yamanyiise mbwenu buri omwe yamanya Keeza, Prince Keeza. So now you even did a video aha Lake View. Okaba ori omweshongozi oribwo otandikire, how was life of first days ezaawe kureebeka omu video, for example kuza aha video scene and you're acting in front of people and it is not understandable, you're dancing, abantu abaingi nibatandika bari shy oshanga ngu okukwata video. Actually, kuruga kare nyowe kuruga kare ndi omwana obwa shy nkaba ntabugira. Nkaba ndi sharp n'omu class nyowe nkaba ntakabagaho. Muntu wa kabiri nkaba ow'okubanza buri omu purayimaare. Na ntari sukuru tindagire ngu abazaire bangye bakaba baine sente nyingi eziri aho. Ntari sukuru nkatwarayo ebitabo nkasinga Kabareega Boys naiziremu first grade banyeta St Mary's Kitende banyeta na Ntare School. Then ahabw'okugira ngu nkaba ninkunda Ntare School ahabwa background yaayo, the two serving presidents, nagira nti nantagiire Ntare shaaha nibaba bandogire. Naazayo, nkazayo just ahabwa, nkaba ndi sharp nyowe kuruga kare kwonka ebintu bya video biri different n'ebi eby'omu kiraasi. Nooba shy coz director naakujuma nk'akaana, energy eba energy, energy. So it's good nkahurira mbwenu naaba celeb from that day. Ahabw'okuba nkaba nindeeba abantu boona bari basya, bapangise Sharks Boutique mbarira ni designer ari aho aine bag y'emyenda, angira ati emyenda yangye waaheza kweshongora ningitwara, clothes are good. Mbwenu naareeba abaishiki baingi bari aho ba nanka abu yaija nabo video video bakaba bari aba Elgon Studio baija n'abaishiki baingi, abaishiki bari omu vidiyo tinkabareebaga, naanye emyenda ei nkujwara tinkagijwarahoga so like naatunga experience aho naahurira mbwenu naaba comfortable omu few minutes nkaba ni catching up, eki baabaire bangambira nikyo naabaire nkora. Ekikuru vidiyo nooshanga obundi nooyenda n'okukora n'omwishiki vidiyo omugire oti twije tukore vidiyo hamwe, omwishiki akugire ati nyowe tinkabibaasa mbwenu biriya n'eihano kwonka omu Vidiyo ebyo mbwenu wokuhurira ngu it was directed by Mister Vibes eki arikukugambira nikyo orikukora so people fear nothing there is nothing big in video eki barikugambira nikyo orikukora director niwe orikuba namanya movie ei arikwenda kukora. Thank you very much. Prince Keza is his name. You're listening to Voice of Kamwenge, and he is an artist from Bunyoro region. He tells you that yes, he grew up from, he was born in Kiruhura but grew up in Bunyoro. Now, Prince Keza, your celebrity status started on that day when you were shooting a video and people were surrounding you, okafiiringa ngu now I am a celebrity. Yeah, nyowe kuruga obwo nkamanya ngu naaba omweshongozi. Coz if abantu boona 20 bari aha bari aha bwangye, niinye oha? Now, from that day, how have you experienced that celebrity life, that music life? Y'okushanga ngu nooraba ahantu omuntu amanya ngu eh nanka oriya aine akeeshongoro. Actually ni music industry nayo ni nation okwayo n'endiijo ensi nooba ogirimu hati like Noogyenda omanywa abantu baingi n'ou otakamiitingaga oshanga naamanya nyoko oku barikumweta, oshanga naamanya sho, buri omwe naakukoraho research ye oku arikwenda. Then like oshanga ngu you are recognised everywhere you go kandi tokeetsimbaga ahabwa chairman tokagiraga ota, kwonka oreeba hati nyowe nka Rushere like ahabw'okugira ngu kuteganisa n'okwanga kuteganisa abantu niinyeshereka, I put on jumper, ntaho jumper aha mutwe. Naaba ntagyenzire nk'omu motoka muzei ngu nyine eki nkuza kugura naaba ndiyo omu mihanda yangye ntyo omu senta ninteekwa kutaho ekijampa obundi ngyenda bwaizire nyekiro kugira ngu ntateganisa abantu. So but in life nayo eine okwayo oku eri complicated. Oshanga ngu tokwekunda, tokuhika bantu, managers bakuta ebiragiro, we don't want to see you with people, we don't want to see you with everyone, we don't. Otutuura okwesherekire mbwenu ori controlled. Okay. Let's talk about the management. Kwiha watandika music, have you been signed by some group of people or maybe wafuna label yakusayininga? Like nyowe ntuura management ya sister wangye. She loves music kwonka takutuura mu Uganda. So noreeba ngu abandi abatsigara boona nibo nkukora nabo ninye okuberondera nkakora nabo but she manages me in like financially then agaruka akugambira eki orakore like ebintu nk'ebyo kwonka abu nkuba nyine nyowe nkanye nimberondera. How did you start music? Eky'okubanza, we have parents and communities that believe ngu omuntu yaaza omu kweshongora, especially yaatakweshongora gospel, ngu omuntu naaba yaasiisikara. And most of the parents have stopped their children from getting to music. Actually n'ekintu kihano like nyowe nkaba naaza kubirugaho ahabw'okuba bakaba baza kumbinga omuka. Kumbinga omuka is not like you go away from my home, no kukucwa. Ebi ebintu nibitaana, okukubinga n'okukucwa. My dad was almost kuncwa omuka. He was 'cause nkashohoza video ezikuhika ishatu zoona atakukimanya ngu ninyeshongora. Then omuka nibakunda kureeba amahurire gacwencwire manya bikozire bita. Hati bamugira ngu kwonka nomanya ngu twareeba Moses aha TV West nayeshongora eizooba rimwe. Omukozi namugambira omuka agira ati aa takubaasa. Ateerera sister wangye amugira ati yabaasa kweshongora ahabw'okuba akaba ari omu group nyingi z'abakweshongora. Ogwo omwana yayeshongora nimwita. Ati hati yaaza kuteera ebidongo abuzire ki? Hati naaba yanteerera angira ati bangize ngu nooteera ebidongo ngu hati n'eishokye ni riraingwa. Okaza kushoma okaza kuteera ebidongo. Ngira nti ogwo ogambire naakubeiha nayenda kunteeranaho. So naaguma nimbyehakana then eizooba rimwe enshozi akeeshongoro kaamukora ako nkashoize. Hati akahurira aha Radio West na aha Radio 5. Agira ati kwonka ogwo omwana ayeshongora message nungi yagambira bagyenzi be oku bashemereire kukora. Ati ekyeshongoro ebyeshongoro nk'ebi ahu wakigamba sister wangye ashutami aho ariyo nakihurira namanya ngu n'ekyangye. Haza daddy ku aheza kubigamba sister wangye agaruka akimuteerera omusimu ati nokihurira banza okihurikize gye. Agira ati eminyeeto bambi mukore murekyegayo emirimo. Ati yaagamba message nungi. Ati sister amugira ati kwonka waaba ogwo orikweshongora nomumanya? Ondijo ati mm. Ati ogwo ka ni Moses. Ati nogambisa amazima? Amuteeraho video. Dada agira ati ogwo omwana shi obwo obwengye bwona akabwiha hi? So at that time yareka kubiita yareka nkoku yabangira ngu nokufa omutima nokufa omunsi. Yaagira ngu, yaamubuuza ngu obwo obwengye bwona akabwiha hi? Reero naabyehandiikira, agaruka abyeshongora, n'ebidongo shi naabyeteerera, ngu hariho ebidongo barikumuteerera bariyo, ngu kwonka ebigambo niwe arikuba abyehandiikiire. Ngu ogwo mwana shi ka yantiinisa. Is him, ngu him, ngu niwe, ati Ovidio ati niwe. So he was like surprised, then ku naatyamukire angira ati kwonka ogumwe. Tokweshongora okangira ngu tokweshongora kwonka noyeshongora mbirebire kwonka guma oyeshongore ebyeshongoro nka mukore. Guma oyeshongore ebyeshongoro birungi orekye kweshongora ebyanyu kujwara busha muketagura mukasiiga eminwa so oreeba ngu takubyenda and nka western Uganda abazaire baitu baine emaare. There are people oshanga omuntu aine sente so omwana yaaza omu bidongo amwita amwirukanzya yaaba dancer ogwo n'ekifiire yaaba So but these people batukwata aha mukono nitukora music niinyenda kubagambira nka Bobi Wine owaabaire naayozya emotoka nka Kamwokya arikwozya emotoka ari abo aboojo abarikwozya emotoka obu orikuba nooreeba aha binamba bakuha 5000 kandi omwe aineho 2300 ziri ez'omugaiga. He was from kwozya motoka hati ni billionaire. Ahabwa music bwa bya politics ebyatandikire yesterday aa ahabwa music yakora music aine one love beach aine amaka gari aha eka ibiri aine ebyobugaiga aine eryato na rankingwa nkomushunguzi omugaiga omwihanga ahabwa music music nepeyinga hati nkabazaire baitu yagira ati. Ati, Nyowe nintunda, buri, buri piriyodi ebiro 15 nintunga amate ga 3,000,000. 1,000,000 ninza kuguma ningikutamu, ibiri zikore ebyangye. Ningareeba nintema orutookye rwangye, nintema ebitookye 40 buri wiiki. Kwonka buri kwezi ninza kuguma ninkuha 1,000,000 ngite omu music. Obwire nibuhika nooguma noomuha sente naatooraho butooraho. Baatukwata aha mukono. Coz abazaire banagirire munonga eki bakweta talents hati nk'abantu ba western abakweta abanyankore, abatooro, abanyarwanda, abafumbira bo bakiine belief eriya eya kare ey'okugira ngu omwana w'omutima murungi n'owaguma omuka n'owakwata enfuka akaza kuhinga akakurata ente akaza kuriisa, owaaza omu town ogwo yaafa, owateera ebidongo ogwo yaafa omutima. Hariho eki bakweta talents. Ebiconco, ekiconco ky'omwana nikimubeesa. Sadio Mane ogwo otwaire ekikopo kya Africa, he comes from a poorest family kukizayo kusinga n'ezi family zaitu eziri omu. Kwonka at this time ayombekire amarwariro garikuhika igana omu kyaro ky'owaabo eki arikurugamu. Ahabw'omupiira, ishe akamutwara amuhitsya aha kishaayi aha gaari atyamuka. So oshanga ngu hariho ka distance kwonka yaamuyamba yaamutwara aha gaari yaamuhitsya aha kishaayi ekyo. Egyo eshaaha naazaanira omu Bungyereza naatunga 100,000,000 buri wiiki. Waazita omu za Uganda. So abazaire baremire kushanga ngu ahabw'okugira ngu oshangye ninteera amatatu nainga oshangye ninyiba ente y'omuntu nainga ninyiba embuzi z'omuntu aha kyaro, nkwate nte omu academy y'ebikonde. Nkwata nta omu academy y'omupiira. Nkwata nta omu academy ya ebikuteera ebivuga pianos na ba dancers n'okweshongora. Then you see what will come out. Because ensi yoona nootega, nookwata ebicoori ote omu hiika itaano omu itaka, otakumanya omushana ogwo nigwija season zikahinduka omu ihanga. Nainga otakumanya oti nibiza kurugayo. Kwonka Mukama akukwatiraho oreeba byakura, oreeba waashaaruura enshaho na nshaho. That's how oku investinga omu kintu n'omwana nomu investingamu naiwe nokora oine mushinja umm hoona shi sente za dady zintweire owa TON omu studio hoona shi sente za dady zintweire owa dady Andre million ya audio nyine kuhandiika ekyeshongoro nkeeta n'abakuhandiika bakampurikizamu nkashozi ekintu ekiranyambe ekintu ekirayambe career yangye eshaaha nehika. Like abantu bu tukuzire nitwegomba Ray G na Gion bakatandika omu studio nkye hati nabo nibarikodingira Kampala barikodinga ahu Chameleone arikurikodingira bakatandikira Elgon ahu twatandikiire twena kwonka egi shaaha nibakorera videos Kampala step by step boona nibevuga boona baine amaju. iPhone baitu ba western. Yes. Thank you very much. Prince Keza is the artist we have today on the Weekend Zone Show. We have 38 minutes after 1 p.m. in the afternoon, and this is Voice of Kamwenge. We are in Kamwenge town, Western Uganda, and it's where we are doing all this. Keza, how many songs have you reached so far in the audio zingahi na video zingahi? Videos nahitsya video mwenda. Then nyine audios ziri omuri 22 kwonka omu studio nyine ebyeshongoro 13 ebitakashweire ebi naaherize kurikodinga. Omu covid mbwenu ntungire chance y'okurikodinga ebyeshongoro bingi kwonka noorekuraho kimwe kimwe ahabw'embeera za sente. Now, you're reaching 5 years in the industry. How have you experienced the music industry, especially obugainemu nka buzibu ki iwe nk'omweshongozi otwire orikutandika ori omu region etaka embracingire what music is? Eky'amaani munonga ekibi eki ntungiremu n'okushoroora like okushoroora omu mahanga omu region bikirimu oshanga ngu radio egi radios zaaba nizikorwaho like tribe egi ayanga kuteera music y'abaana b'oku so nakyo kigyenzire nikiremesa munonga kandi omu western niho kirikukanya oshange omu central nibateera ebyeshongoro by'abanyarwanda n'omu makiraabu nibabiteera n'aha TV nibabiteera kwonka TV zaitu na radios osanga zifokasingire munonga aha ba Nigeria takumumanya takwija kumumiitinga takuza na kumuziikiraho nyina ninga nyinento but you can promote me nyowe ow'okuruga owanyu noruga Kamwengye ninduga Kiruhura you can promote me ongire oti Keeza nomanya ekyabaho sister wangye yaruga omu nsi I come ahabw'okuba natungire akasente kandi niiwe wampromotingire I come and nkwemerere omu mugongo n'egyo case obundi ngigure ninga ngure eshuuka y'okumuzingamu whereby turemirwe kwekunda itwe twakunda abu tutakumanya. Noteera Davido ashe naija kukumanya ryari? Ahabw'okugira ngu nikikuyamba iwe nkaiwe ngu show yaawe ngu noteera noteera music y'akabi. Kwonka ninsiimaho ba presenter abamwe ba western bagire bagire ekintu ekyo bakimanya hati nka TV nka TV yaitu ya TV West neteera ebyeshongoro bya western 87% even reaching to 90%. Then ninsiima. Ba presenters abaizire bagira so baaba so patriotic bagira omutima gw'eihanga n'omutima gwabo. Mazima ninkunda show yaawe Vibes I follow your show online obundi naaba ndi omu western nimba nku streamingire live. Kwonka Mukama akuturindire Vibes Mukama akutuheere omugisha na sente ozitungye. Amiina. Promoted you have tried to promote ekintu ky'omuka. Okay. Ahabw'okuba tokabaire no- tokabaire nootwara time yaawe noonteerera nk'egi shaaha oba ni- oba nkwine omu studio nk'egi shaaha ndiyo ni ni- oine n'okutunga enamba ya Chameleone ninga ya ya Pallaso okaba niwe waahostinga aha show yaawe kugira ngu eshow yaawe omanye ngu eriho omuntu muhango. But you are trying to okugumira ekintu kyanyu kukirwanira kugira ngu kize omu maisho. Okay. It's a big deal, it's a big deal. Thank you very much. Noonya oti Yeah, thank you very much, Prince Keza. We have 42 after 1 p.m. It's still the Weekend Zone Show. We have Prince Keza. He is an artist from, he is from Kiruhura, but he does his music from Bunyoro region. He moves to Kampala and all over the country. He, bamweta Prince Keza. Now, Prince Keza, Noobaasa kuba obundi okiri muto nainga obundi nk'oku waaba waatugizire ngu okaba waagire Makerere, lockdown yaija togarukireyo. Have you thought about maybe getting someone to stay with? Eshaaha egi like nfokasingire nfokasingire munonga aha music n'omukazi wangye ou nyine but time neeza kuhika mushi ka ndi omushaija. Time neeza kuhika y'okushwera ninshwera but at least nashwera nyine ah'okuta ogwo omukazi n'ogwo omwana ou turazaare twine eby'okumuheereza. Tukaba turi omu lockdown and we spent 2 years in lockdown. The industry was almost closed. Akagisha akabaire kariho kakaba kari ak'okushohoza ekyeshongoro obundi okakitambuza aha TV, aha radio kugira ngu abantu bahurikize but you had no opportunity to be on a show, on a concert or launch anything. Now omu lockdown iwe obwinemu obuzibu ki nk'omweshongozi and it's over now oine puraani ki? Omu lockdown kugambisa amazima, noreeba amazima nigaba nigetengwa like nyowe ti. Teranfekitingire munonga nkanye but ekanfekitingamu music yangye coz omu lockdown nkabaasa kukoramu ebyeshongoro bibiri Matibana na Baby Wansakata na video nungi za sente nyingi coz apart from music ni managinga hotels and bars so there is a hotel I'm managing in Kyankwanzi Alpha Motel so nkaba ndi aha murimo by the way lockdown yoona. Coz hotel tizirakingire mzee taine obu yakingire lodge twaba nitukozesa soaps za government zoona bakasitoma tubatunga in any way so I've been managing nintunga omushaara okwezi ni investinga omu music nsevingaho bityo so like tintungire nyowe tintungiremu buzibu munonga omu lockdown kuba nkabaasa kukora music ntouringa na TV na radio. Ok now lockdown twagirugiremu twatandika omwaka omusya 2022 oine puraani ki especially ahabwa abahagizi baawe hoona ahu bahurikiriize? Actually 2022 be expectinge work nyingi kuruga owa Prince. Work nyingi nyingi munonga ninza kuba 2022 etakahendire ninza kuba nyineyo show yangye mpango omuri Mbale. Nyineyo show Kamwengye I think ninza kwija Kamwengye aha show ya radio yangye egyo. There. Yes. Thank you very much. Thank you. We are picking phone calls and we'll be talking to two or three people who would want to ask Prince Keza on his journey in the music industry. Voice of Kamwenge, hello. Sorry about that. You can try again on 0776261262. That's our studio line. And in case you have a question for this artist, Prince Keza, you can let us know. It is 0776261262. That's our studio line. You can talk to Mr. Vibes Live. Hello. Hello. Yes, Okay. boss. Tembo Jokers, I'm calling from Kasese. You're in Kasese. How are you doing? I'm good there. How is Kasese? Kasese is fine. Okay. Niinyenda kumanya ogu nga aine collabo ez'abayimbi b'e Kasese. Okay. Yes. Kare, he will answer you. Just keep on the radio. Prince Keza, someone is asking, do you have collaborations with artists from Kasese? I'm planning to have one or two, three. We in touch, we in touch because I would like to reach in Kasese. Very, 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 very soon. Okay. Thank you. 077626162 is the number to call and vibe with the Radio King. Hello. Yebaleko sebo. Webale kuhurikiza. Nashemererwa kuhurikiza omweshongo zaawe amazina ni chairman w'enshoberwa bw'egomborora Bwizi Batiiti Ronald. Nimugamba ki aba Bwizi? Eh, ndi aho ndiyemereire muri Bwizi yangye hanuya. Ekyo omweshongozi eki yaayagambire ogu ogye twaguma turaporomotinga abeshongozi ba Western Region kandi eki yatuyamba akaita abantu ba Western Region kwonka mugane ebi arikugamba amwe turashanga arikuteera amazina g'abeshongozi aba Kampala kandi aba Western kunu bakaabe barenda ngu bahiiseho obuheereza nabo bo music yaabo etandike kutambura mu bantu bange kugibaheereza. Okay. Kale webale munonga chairman owa Bwizi. He says ngu abantu abakozi abantu abaine platforms ngu twangire ku promotinga music ya kunu twa concentratinga aha ya Kampala. Voice of Kamwenge hello. Yes Mister Five. Nogamba ki? Ndi kurungi. Mukama asiimwe. Amiina. Yee. Bakiija Ronald Omunyambongyera Nkongoro. Nogamba ki aba Nkongoro? Tiine rwari. Kwihaho nyowe ogwo omweshongozi eki naamusiimaho n'okuhabura. Yaayegyesa munonga kandi yaagambira abazaire kufayo kukwata sente bakaziteeka omu baana baabo, nyentsya bakaija bakabarugiramu eky'omugasho. Mbwenu agumize aho kandi agume n'omutima ogwe ahandi Ruhanga niwe araamusinguze. Thank you very much Owambongyera. We can get the last caller for now. The number is 0776 261 262. You're listening to the Weekend Zone Show. My name is Mr. Vibes Live. I am the Radio King. Continue trying on 0776 261 262. And in case you have a question for Prince Kaiser, you can let us know. And he will be answering you in case it is a question. Hello. Alo. Wangi. Alo. Wangi. Nogamba ki? Nina iwe. Wangi. Alo. Yes boss. Alo. Mpola mpola eh, totu totwasamya please. The last caller is on 0776261262. There are people who just call because they want to try the studio number and see if they will go through. And when they go through, they have nothing to say. Voice of Kamwenge, hello. Hello Vibe. Niinyenda kubuuza Keeza aha Rwamwanja kunu naijayo ryari kutayo show? Rwamwanja. Eh. Okay. Kale. Kale, thank you very much. Prince Keza will get back to you. Owabuuza yanaabuuza ngu Rwamwanja obainiire plan for example would you do you have it in plans obundi kuteekayo show okabeshongorera? Munonga munonga ahabw'okuba nyine abagizi bangye baingi munonga munonga kandi munonga nimbakunda anytime noreeba itwe kukora tour nk'ezo nikyenda obe oine omweshongozi ondiijo ow'okuba naakukiraho muhango then mutuwaringye hamwe omworekye abantu ahu bari. Because those people are so so supportive nimbakunda munonga anytime nitubasharaho. Okay. And some other people were appreciating ngu oine message nungi especially to parents abarikuzibira abaana kuteera ekintu kuza omu industry bakeshongora baka, ba, baka developinga talents zaabo and yeah, the rest were appreciating actually. So that's it. Now as we wind up maybe you can let us nobaasa kuheereza message ei oiniire abeshongozi bagyenzi baawe especially abarikuruga ahansi Na n'abahagizi baawe in particular. Like abeshongozi abato abakutandika ekintu ninga ba upcoming, eky'amaani munonga eki oine kwebembeza ebi barikweta emicwe. When you respect, you will be respected. Ekindi n'okufokasinga aha music okareka kweshongora ekintu ekitararasitinge for 2, 3 months ninga 2 years. Kweshongora message ogihandiikire gye ogihaire aha mutima gwawe ekakwataho abantu omu babiri. Ye love song okahandiika rukundo etarimu kuhemura. Omwe aha beshongozi hati abakutandika abato nibaija n'okuhemura. Ahabw'okuba okuhemura ku okwija nakwo tikwine okukutwara. They will be happy, they will be so excited omurundi gumwe. Nimbaasa kubaheereza example nk'aba ba upcoming abakwija then bakabura. Obu bakweta Captain Dora akaija yayeshongora Emese na Nyekojonesa, Emese, Emese, hati egyo eshaaha wenka akaba niwe abaire embeba. Hati haija ogwo ondiijo ngu mbaka abasajja banyuma. Hati egyo eshaaha ku mbaka abasajja banyuma buri simu, buri TV, buri ki, mbaka abasajja yaaba mbaka abasajja banyuma. Egyo eshaaha tokubaasa n'okumuronda ahu akuraara okahatunga. So beshongore ebintu ebikuyamba community nobu barahurire ngu noyeshongora bahure ngu ogu mutaani wa vibes waaba ni Rwamwanza hari kwonka nakiterera Mbarara ninga nakiterera Kampala. Bakeshongora akeshongoro karungi kakugira ngu nanka. Mbwenu hati itwe nogira ngu titwine ohu tukuruga titwine maka. Egyo eshaaha okunywa abaitu abampurikize ni baingi and they are appreciating vibes eki akozire Kamungi radio eki yakora itwe omwana waitu we have where we come from twine roots. Ab'onkurugamu bakashwera Kamwengye, Kamwengye abandi bashwera owaitu so nikwo turi related tutyo abantu ba Western. Okay. So ninshaba munonga abaana upcoming mugire emicwe, respect the DJs, respect the radio presenters, respect the elders, omuntu obandizeyo oshangye upcoming oriyo nogira ngu kwonka eki ekyo kya Radio ayeshongweire kubi. Wakozire eiziina nk'erye. Tega kugaya, appreciatinga buri work yoona ekuri omu maisho. Thank you very much. Vibes then nka omuntu weena okuba aine nk'embaga like oine nk'akarumu noza kubahereza enamba zangye ninga nonyikiriza ninzibashomera. Maybe ozibashomere. Nimbaasa ninga oine omwana nayenda kutandika music obuzire owaki wakora twine studio nungi etakuseera kandi eine ba ba producer b'amaani. Okay. So nobaasa kuntunga aha 0772 17 16 31 then MTN and then Airtel ni 0751 08 66 then 28 0751 08 66 28 Airtel eri na WhatsApp so nitubaasa kukwatagana oine obugyenyi ninkukorera ekyeshongoro kyawe ky'embaga kikumentioninga n'abazaire baawe n'ahu waashwera ebyo byona nimbikoraho gye ninkweshongora aha mbaga yaawe ogikunda so ori omweshongozi noyenda kutandika I can ninku advisinga ninkuhereza eky'okukora ekyeshongoro kyawe ninkihurikiza nyowe tingire eitima ninkuganza nti aka kaburamu eshongore message egi neija kurabaho kora na producer ogu. Ninkugamba ni upcoming yes. Thank you very much Prince Kaiser and thank you very much for giving us part of your time today. Nimbakunda munonga kandi mwebare munonga. Kale, thank you very much. His name is Prince Kaiser. This song is titled I Love You. It should go to every one of you who loves the Radio King. It's my Valentine message for you. I love you so much. And thank you very much for vibing with me. Thank you very much for jamming it with me. It's the Weekend Zone Show. We are getting back later with what's happening in the world of events. And we'll be looking at birthdays in case it is your birthday. In case you want to surprise someone, you can make me know. You can let me know. And we surprise that person. Hey, this is the Weekend Zone Show. We're getting back in the third hour of the show. Otakaruga Voice of Kamwenge. I see everybody talk about ya. I see okay in and out. Abakobwa bose urabaruta kandi bavuga yuko ukunda keza. Sheri nanjye ndagukunda.